Miya je Bubagra soho Bharatborsho ni Swarashtra Montri soho je alochona wngkha, a alochona Tripura rajyo Tiprasarok ADC manmani pore sobcheye boro alochona wngkha Tripura ni itihas o aisa. Bui sanai tam mankha ba norok. Tiprasani problem no kebo agi kosu kosiya. Norok block o thangwi ringkua khorsa khurnani dabi khaidi kebo kosiya riya. Tini Bharat ni sorkar Tiprasarokni tamo tamo problem, MLA bwchanani problem, twi nwngnani problem, rang mayani problem, police bai hoirani khaijakma problem, lama kasujakma problem, chini problem mungsa ya bai. Joto problem no draft khainani bagwi ma sinai obo. Chukti kuno blank paper o chukti wngmaya hai je. Chukti khaina khe tamo tamo point o chukti khaina chukti no ma sigrao. Ebong abo sinani bagwi Bharat Sarkar Home Ministry ekjon interlocutor, interlocutor ya, interlocutor, norok Google o type khai di mano. What is the definition of interlocutor? Interlocutor mane ubhoy pokkho bai mediate khainai, chini kok bai khe rai bai. Rai bai khe yakni kok khwnai thangnai, ayang o sainai, ayangni kok bo khwnai yang sabai. Rai bai khoroksa chongjaknai, Union Home Ministry ni Joint Secretary level ni khoroksa adongno agami 3-4 din ni bisingo no interlocutor ni chongjaknai. Agami 1 theke 2 mas ni bisingo interlocutor bai chwngbo kok sanai Tipra Motha, chini tamo tamo dabi, direct funding, nini seat ni problem, kwbangma jaga chini block o chwng control khlaini aborok twi sanai, Greater Tipraland tangwi nang a kok twi sanai, Bharat Sarkar bo sahornai je momo dabi no chwng ri mano, oi Greater Tipraland sa ri mano, alada rajyo mano, that we don't know. Interlocutor ni bisingtwi Bharat Sarkar no chini sanmani kok no chwng prothom sanani sujuk manwi tongo hai se. Mo IPFT ni amalo high power modality committee khamani omo committee hai se. Oro whole Tipra Motha nini booth committee porjonto Tipra Mothani awaj kendriyo sorkarni thani sogwi rinani ekta lama kendriyo sorkar swnamwi rikhai. In the next 1 to 2 months, mo draft complete wngmani pore ekta chukti swakkorito wngnai. A chukti no Bharat Sarkar ন্যূনতম একটা time frame ni bisingo 1 bochor, 1.5 bochor ekta time frame wngnai, a time frame ni bisingo borok o chukti no bastobayon khainai. O chukti signing thangmani pore se Tipra Motha chinta khainai je chwng ki sorkaro thangwi achugwinai na achukya, kintu musuk joratwi chwng sai mano je BJP ni সর্বভারতীয় leader rok Tripura o sorkar chalok thani Tipra Motha no sorkar ni ongsidar wngnani borok muchungjago. Karon borok nugwi paikha BJP je seat rok chini ma ami BJP সমালোচনা করছি, যেটা হচ্ছে, যেটা হয়েছে, এটাই বলছি। BJP je je seat o jinikha, 18,000 vote bai jinimani seat de tongo, 15-16 hajar seat jinimani kuno seat de tongo kwrwi. 39% borok vote mankha. Tipra Motha jodio 13ta seat jitikha, 22% vote chwng manwi paikha. Tar mane ground o phai naikhai Tipra Motha 13ta o jiti phano bini sokto pukto presence. Takarjala o ang chini oron kok saliya. Takarjala o 40,000 vote o 32,000 vote chwngno mankha. Tripura o bono prothom itihas je 32,000 vote bai lead khaio hai. Ar tei nwng no abo jonogon se thik khainai. Mo record sabo swbai manno hwnwi samani bubagra sao ang simi swbai nai tei bai jina. Tei kebo bosi raknai kwrwi. Even athara Asaram Barini nirbachon ni itihas ang siya hai. Agi Comrade Rita Debbarma bwsa phuru vote ni songkha ni kisa kom wngkha, bobo de 18,000 vote bai lead khaikha amar jana nei ang siya. Chwngno bai tei itihas srishti khaikha. Wanajaknai kwrwi, tini nahai dino bwchaui, ang hai borok kok thaisa saka kokni sensitivity onek kwbang hai. Tini o viral wngkhanai kwbang kok nang sagla, karon Maharaj no party ni sorbe sorba Bharat Sorkar bai chukti khainani somosto alochona bubagra nije lead khlai koklam chalugwi tongo. Ebong chwng jara jitijak MLA rok party ni tangphang rok chwng bubagrano logi rwna bwswk chai. Oro Bharat Sorkar tamo rinai, chwng tamo gosinai, everything chwng leader rok bubagrano yakarwi rinai. Bubagra jeta gosimani abo chwng ma gosinai. Bubagra jetano gosiya chwng ma sanai, chwng abono gosiya. He is our supreme leader. We have given all authorities, rather, we trust Bubagra to that level where he will take the final call for every issue. Je kono issue o Bubagrano churanto siddhanto naharnai, oro jone jone siddhanto naharnani kono dorkar chwng mone khaiya. Miyani meeting o bo prothom theke shesh porjonto Bubagrano kok saka, chwng ekmatro Bubagrano logi riwi alochona o chwng tongkhai. Ebong tabuk sak jora je koklam wnglai tongmani, Tiprasarok ADC manmani ulo ang personally mone khaio, ADC ni tin gun manthai chwng manwi painai ebong Bubagrani proti chini biswas tongnani uchit hai. Tubunai. हम कुछ ना कुछ लेके आएंगे mani adin phai tongkha. Ebong joto manwi step by step miya baji soklaikha. Tamni bagwi. Chwngno swngna nai tamni bagwi soklai norok baji. Baji sokmani chwng tongthogwi sogo. Karon Bharat Sarkar chini Tiprasani halokno bujikha borok. Ebong norok tamo san abo swi ridi. Aboni bagwi interlocutor rwui Bharat Sarkar chini koiphotno borok tlang sinai. Abo tongthokma kok ya diba? Jekhane Khowai ni SDM se chini kok khnaya. Tripura montri to dure thak, tini Bharat Sarkar led by Honorable Prime Minister Shri Narendra Modi ji, bo interlocutor rwui oro dialogue chengnani je kok, abo bo Tipra Motha bai, Bubagra bai, abo tongthokmani kok ya diba? 2 bochorni chobao se chwng jodi tini oro thang sokkhai, agami 10 bochor jodi chwng thansa tonglai mankhai, chini joto imang mukthango thang sogwi nai tabuk. Bini bagwi chwng thansa se ma tongnai.